İstanbul Taşköprü'den herkese selamlar. Biz kontrplak üretimi haricinde 3 yeni üretim hattı kurmayı planladık. Hedefimiz çok uluslu bazı otomotiv firmalarına bu ürünleri satmaktı. Kuzka'ya sunduğumuz proje sayesinde makine parkımıza kattığımız yeni ekipmanlarla bugüne kadar üretim yapmadığımız bir alana girmiş olduk. Ürün çeşidimizi arttırdık. Bölgede üretilmeyen ürünleri üretmeye başladık. Bu da bize yeni pazarlar oluşturdu, hatta dış pazarlara açılma fırsatı verdi. Projemiz onaylandığında planlarımızı tek tek gerçekleştirdik. Bu süreçte yeni istihdamlar sağladık. Şimdi daha sağlam adımlarla ilerliyoruz. Teşekkürler Kuzka.